Ada tam ni bagan nok kino GBP sak ngai nok panjang nangka. Ani serai 5 বছর ni serai 18 বছর ni borok bai talangai ringi talangai rep khaijagai ang tini ma phaiga jibi Aba bukuro thangnai mas ni 18 tariko nasa di nasa salok tam kai tong sa pampu. Oseranyo osela sagang ka bunai hinai tongko tei oserai buana sagang ka ang bugai kirijagi sarai Bandar pak ke seman ka. oserai kostong jak sogai thangnai sukuban dino ka ana saikena ka Mana thare super mana kesara. basan kata na. hati barsa Dangke mana ciranya norok bahake roman khabu no. bo bon pen logo bo ligila ga rakman kha ang buma ba sunai ba ngata mong hlimani ko sangon chaung kang hakena tongjagot omo tikutung rok bai sui ko sapa bu darok pholoi ingka sakan nije rok bonjang rok hamgang ka proka sengka tamong ko bo sawo jo sukman dino bokharok thok pholoi khalena nai puro amanda dalale ano talangai antopol khage saranan talangai doga sawi pen khwe am hai khlai ni chau Gai ot chala ka bo jaga ni. Selang ke Sudil Chandra Parani Sudi sundar parani bini mo tabo. election debroma nago ka santosh debroma Tapi ni boyos ng pasangka. 18 বছর Ganin ciranya. ansarai 5 বছর siko Kelas puri. taklanya sari romani angsa khamyang gai talang maliya bathagi ma tongra kha Gaya ya belum naro ko ciranya min ciranya putih kana oi ot chala no le sede sungkan naro. sela apuro onya jagao thoi kam khanyan thangjak to phanang binama ringai singka nin sarai ansarai nyamai khalai hoka nimani no binama sawo kebono ta sakro di tako bukhono pan ta sakro di ani bosara nogo ringai singra na ngka bosala no ang kol khaikya ani bani bosala logi tongaba kol khaimani bo haini sawo ang tabuk nogo phaya kubuma daring nusung hoka nangtam khalai kalang himani ang kono khaya ma kok sana baga jano kol khaine bo horo hangka ani saranya tam ma khalai kalang ang jis ka pan nogo phagiri mani bo khusi phaya Ode olok ode gosika. bo am hangke thana wa talang ise thana songra mo talang ise gosiku Gosika na. gosika Mata bo rotan na chala poro bo tini kodo sokya na. Mata bo norok bini babi tamo nai kono tam khanya mo so. je police rong ni thaniwo je an tomon bebang bin sabang thepana mo sini am sani emele service di bora bang pisa koimung sano bo jibiwo phayei ana naikane ningthong ani sakhamya ba te ani sarai bo ma haiba bo pisa phayei ano nai ana kisa subasu laite Mana nonga bisojit koloi sar emle sar bona. Gai MDC gang ke sabo. gones debroma Bin thani bore suba so nai. o sarno bang hanyo bon thani bang subasu sano bo phayei or jibi phayei ano naikane ningthong Mata bo ni cera ni sakle boba hayo jigo to man ka hamda bo bomja te kalai tongka. serai kha to kolom nong ka tai bin yaw ke sabo hamya aka sate je phaimani abo phain tong ko ta khano doctor bo bithi kono riya kho nai simi ji thango tini bithi de jana ka tak ta mo khai tong abo lang saima muliya doctor okla thangka Ngado tini bosok tini ya bulo bosok saliya bulo jibi phai. thangnai mas ni 18 tarik ni ko 8 tariko phagya Ini mana uthana ni 8 tarik 3 10 tarik ke sal ni sikang lo jibi phai kata na. Ngaso salang gang ke tam khai tongmani chalani buma soni pa boina ro siring khai tongmai mon na kata na. selani buma no bukhong uthubi tongra khata ta sakro di hinai Mata bo naro yokliya mas. yogliya taise sonban sarigo bo ano ang tako bukhono sasinai mai ta sakor di hino ingke rang 200 taka talangai ano molom phan pai fologara di hai nongka ang rang no bo phirogoi rohoka molom phulma bai ingya Chalani sasti naro kabu naimani tamo. mona sara jibon jel kan tana mo sagang abon sano Chalani mo. election debroma Sante kuma. Tai ko pulau ko ngapa. jompi blog